Naplanuhan namon kumadto han peryahan ha Beer Leyte, kay napakaangas talaga. Sinubukan lang namin at tinistingan kaya pumunta dito para maging masaya. Hindi kami naalam na meron pala ditong disco, kaya napadisco na lang kami dito at nag-table na. Hindi namin inaasahan na kasama namin ang artista na si Arnel. So, what is up, mga katropa? Yana nga gab-i, yana nga gab-i, ngayong gabi kay makadto kami ngadto han peryahan ha Beer Leyte, kay napakaangas talaga namin. Balik-balik na lang ang aking mga video, balik-balik na lang magba-vlog, no? Kaso muna, pag kinitaon, hindi ka na marunong, pero pupunta kami doon sa peryahan. Balitaw kay para mag-enjoy liwat an akon mga kaumangkunan ngan akon mga kamaghuran, kamaghuran. Balitaw kay makadto kami para mag-enjoy nira, kay baga na nila man ini nga kabalayan. Ay, naghulat pa kami nga diyan iba namon nga mga kakaupod, mga kasagupa, kay adi pa an baby. Wow, ang cute-cute naman nito. Mga kaupod namon ni Loloy, ngan ni Eugene, ngan ni Ab, napakaangas. Tapos si Mama, ay, kasama namin ang aming mother. Hindi magpapaulian, di ba, Loy? An pira la liwat ka oras, naabot na liwat kami ngadi. Aba daw, pagkita namon kay mamingaway pa nga damulayon na ngan gihapon an tawo. Kaupod namon ini nga chikiting na mga duduwa kay mga kapakaangas talaga. Sapagkat kung gusto nyo pumasyada ngadi han Barangay Javier, meron sila ditong mga pagkain na binibenta dito. Pumibili na lang kayo dito. Tagalog na tayo, par, no? Stupid. Gusto niyo pumalit-palit na la kamo ngadi. Ngan kumadi na liwat kami ngadi han peryahan ini nga bula-bula. Wow, bula-bula. Kumbaga may barangay man tutuunan ngani. Ay, pastilan, napayakan na la ko kan ate nga sana all nakukuha na lang ng pera habang hinahagis ng ibang tao. Pagkatapos liwat may-ada liwat dinhi nga color game, kumbaga an paborito han mga kabataan, an paborito gihapon ni Nemo. Pagkatapos kauno ko man nga an bola la ngadto la han gym gingagamit, pati ngay-an gihapon dinhi ha peryahan gingagamit ini nira pagbabangan nga mga bola. Pagkatapos may peryahan ngani liwat, kumbaga an niyan yayakan nga mga liter-literang bibiyaan kaniya. An dinhi liwat nga part magagamitan na nimo mga target shooting ngani nga mga pusil-pusil, kumbaga babarilin kaniya, pupusilon gihapon nimiya. Wow! Pagkatapos namon ngadto han peryahan, kumadi liwat kami han mga rides kay para mag-rides ini na akon mga kamanghuran na, kay pa napakaangas na, naghihinulat na hira nga na-excited na. Biking, isang kwento ng biking, papasayahin ka sa una, pagkatapos sa ulihan, iiwan ka rin niya. Wow, napakaangas ng aking hugot, pero hindi mo maintindihan pala, no? Ferris wheel, isang kwento ng Ferris wheel, habang ika'y sumasaya, hindi mo namamalayan, sa bandang huli, pinapaikot-ikot ka lang pala habang ika'y nasasaktan na. Wow, stupid yun, par, napakaangas. Pagkatapos na naton baga hugot-hugot, ginpasakay ko na ngani han Super B an akon mga kamanghuran, akon kaumangkunan, kay para na ini maging masaya, kay naghihinulat nira akon kuno, napakaiha na kuno ni Tito. Naghihingaringit na usa kuno, kay damo na kuno arte ni Tito, kanina pa hira naghihinulat, samtang ako nagbibidyo-bidyo pa. An pagkatapos pira ka minuto ngani hira pagsinakay, ningkalasan kami ngani nga may-ada na ngay-an gihapon dinhi disco, asya napa-table na la kami ngani akon mga katropahan ngan akon family. Kasi alam nyo na. Hala, ang ganda pala dito. Ngayon ko lang ito nakita kasi napapausan na ako doon sa aming bahay.